Luar biasa panitia. Ibu Bupati, go! Tim mana? Jangan rebutan, jangan rebutan. Dua, tiga, banyak. Ya, sepertinya di race yang ke-9 ada Pepsi Sidoarjo dengan Puspo Mando. Pertama sudah diberangkatkan dan kami ucapkan selamat siang kepada Ibu Faida yang berkenan juga pada kesempatan siang hari ini sudah hadir melihat secara langsung yang sepertinya sangat ketinggalan jauh sekali ya. Dan siapa nih kira-kira yang masuk di garis meninggalkan jauh dari Pepsi Sidoarjo B. Dan sesaat lagi ya rupanya udah masuk. Selamat kepada Puspo.